Nā, i tīmata ngātahi a Bailey Mackie rāua ko Julian Wilcox ki te mahi mā te karere i te wā kotahi, ā, kei konei a Julian i naia tonu nei. Nau mai hoki mai e te rangatira ki Ōtakahanga Waewae. Nau mai hoki mai. Kua nui anō te manawa i tēnei hokitanga mai, ā? E hoa, i mua i tā tāua kōrero, tirohia tēnei, tirohia. Pirihimana tūturu kia puta atu ki te ao whānui, ko Julian Wilcox tēnei nō Te Karere. Kia pakaru rā anō tana upoko, ko Julian Wilcox tēnei nō Te Karere. Te pouaka whakaata Māori a te tahi o ngā rā o Pipiri a te tau e tū mai nei, ko Julian Wilcox tēnei nō Te Karere. Kua pai ngā tau ki a koe. Atu ngā tau ki a koe. Me te motu o te hanga. Ā, e hoa. Kāre anō kia pakeke. Ā, e hoa, kia pono taku kī atu ki a koe. Ehara i te mea i āta parakati, i āta whakaharatau rānei, nē? Ka mea mai te kaikāmera, mahia, ka mahia e au. Mea rawa ake, ka kite e tētahi taku tukemata, tahi ka whakamahia, i runga anō i te ohia ake o te iwi Māori kia whakamahia, nē? Kia whakatutuki i ngā ohia ake o te iwi Māori. Atu i te tukemata, Tērā rongonuitanga ōu. He aha ētahi atu maharatanga ōu mō te wā i konei koe e mahi ana, i te karere nei koe e mahi ana? He aha ētahi miramiratanga o taua wā, ētahi maharatanga o taua wā? I āta kōrerohia a Whaea Bailey, nē? Tērā kaumātua i pai ki a au. Ā, i te mea i manaakitia mātou e ia. Ka hoki aku mahara ki tētahi tāima ka rua wiki te whakahaere, te, te noho i te tūru e noho nā koe i a ia nei. Ka mutu tērā mahi ka karangahia au e whai ki tana tari me taku pōhēhē ko te rīria, ko te panaia, ko te aha rānei. Tahi ka pau te rua miniti ka hou mai ko Piripēke, ko Te Whetū, kātahi ka tino pūmau te whakaaro i a au ko te panaia ahau, ko te rīria rānei māua tahi. Rima miniti ka hou mai ko Bailey, kātahi ka tino māharahara ko te hākingi ahau e te kaumātua rā. Kātahi ka hou mai ko Maria Huata, te anahera pono, kātahi ka rangirua ōku whakaaro, ka noho te kaumātua rā, ka mihi mai ki a mātou, te hunga rangatahi i tērā tāima e mahi ana i ngā mahi e ū tonu ana ki tō tātou reo hei reo pāpāho. Nō reira, ka nui taku whakamaharatanga atu ki a Whai mā, ki taku matua, ki a Raukapa mā, ki a Rangitihi Tahupārai mā, te hunga nā rātou te kaupapa i kōkiri. Koirā, koirā. Ka mutu, i kōrero ki te Minita Whakawhanake Māori i te wiki nei mō te 40 tau o te karere, ka kī mai te Minita, Willie Jackson, mōhio tāua ki a ia, ka kī mai ia, āe, kei te tautoko ia i te whakaaro kia toitū te pūtea ki te karere mō te rima tau. He aha ngā uauatanga o te tono pūtea, o te whai i te pūtea, o te whakahaere i ngā ratonga pāpāho Māori pēnei i tēnei, nā te mea kei Tahu FM koe i ētahi wā, i te whakahaere koe i tērā reo irirangi, kāre e kore, i reira koe e whakaaro ake ana, me pēhea te whakatikatika i te ao pāpāho Māori, ēnei tikanga o te ao pāpāho Māori? Kia pono taku kī atu ki a koe, otirā ki te Minita, kua hōhā mātou. I te mea Kua ara ake ēnei tahua pūtea hou nei, e whāngai ana i ngā kaupapa Pākehā, i ngā hongere Pākehā, i ngā hōtaka Pākehā, kua roa te takahi te tāwai i a tātou, i tō tātou iwi Māori, i ā tātou kaupapa. I āianei kua riro mā rātou anō te oranga Māori, te kaupapa Māori e hua ake. Ko koutou o Te Karere, kua 40 ngā tau i a koutou i āianei, ko mātou o ngā reo o ngā roherohenga kua roa e kōkiri ana i ngā kaupapa Māori, Kei waho kē i te tomokanga e titiro whakaroto ana ki te hunga Pākehā e hākari ana i a ia nei. Ki a au, ki, ki taku kī atu ki te Minita, e te Minita, kaua koe e tono i a Te Karere kia haere ki koi a koe nā ki te ano o te raiona. I konei koe, kei kōmuhua te reo o Te Karere, kei kaingatūtia, me rangimārōtia ki te 10 tau rā anō. Nē, kia poutokomanawa ai tēnei kaupapa, te mātāmua o ngā kaupapa reo Māori nei i roto i te ao tūroa. Koirā tāku ki te Minita. Ā, i a au e mihi atu ana ki a Te Karere, me mihi hoki ki a koe. I te mea kua tata 20 tau koe e noho ana ki tēnei tūru. Ehara i te mahi whakataki noa iho nei. Te tangata nei me tāngutungutu te tuarā. Nē, te tangata nei, ā, me mātotoru te hioke. Te tangata nei me koe te hinengaro, ko koe te ārero o te ao Māori, te pūkanohitanga o te ahurea Māori ki te ao Māori. Nō reira, e tika ana kia whakamihia koe e tō iwi Māori. Tēnā koe, kei raro e putu ana i te ataahua o ēnā mihi, tēnā koe, me te mīharo ki a koe me tō mōhio ki te pouaka whakaata, kei te mōhio koe ko tēhea tā whakaahua hei titiro atu māu, kia kōrero hāngai tonu koe ki te I runga noa i te kore parakati! E hoa, tāua, tāua kua tātāhia i roto i ngā tau nei mō tā tāua kaha Ā, tō tāua kaha me kī, ki te whakamahi i ngā kupu whakanikoniko o te reo Māori, he aha e mea nui ai ki a koe te whanaketanga o te reo, te whakamahinga o ngā kupu whānui, ngā kupu whakanikoniko, ngā kupu rerekē? whakarerehua o tō tātou reo. I te mea he reo, e hoa, te, te reo o tātou mātua tūpuna i āta whakarākeitia e rātou i te wā i a rātou. A tātou te ao Māori, te ao e noho nei tātou, i te wā i a koe e tīmata ana ki tēnei mahi, ka noho koe hei papa mō te iwi Māori, me ngā karawhiu, me ngā kupu whakakoha i ahu mai i hea noa ake rānei, i runga i te kore mōhio ki ngā kupu e hahua ana e koe, e hahua ana e Tīmoti mā rā. Nā reira, ahau nei e mea atu ana ki te iwi Māori he moumou te tuku i te reo o ō tātou mātua tūpuna kia nunumi atu rā ki tua. E tika ana kia hahua mai anō, e ora tonu ai tō tātou reo e maimoatia nei e tātou, i maimoatia i te wā i ō tātou mātua tūpuna. Ko te reo rangatira e kōrerohia ake ana kua roa te kōrerotia e te ao Māori. Kaua rawa tātou, nē, e tuku i tō tātou reo Kia pēnei me te, me te kikiritanga, nē? Engari kua, kua tino tupu, kua 40 tau, kua tae pakeke a Te Karere i āianei. Nō reira, i runga i tērā whakaaro, kia kaha rā tātou. Ā, koia ahau e mihi atu ana ki a koe, i noho koe hei papa, ko Api Mahuika e whakahē ana i a tāua, Api Mahuika, e kīia ana ko te taku ito, kohurutia taku taku ito. reo Māori e Te Karere, e Scotty, e wai ake rānei, e Julian rānei. Ko taku kī atu ki te matua, ā, ko tōu reo nōu, ko te reo e mōhio nei au, nōku, nō tātou. Tēnā koe, tēnā koe. Kua pātai au i tēnei pātai ki te katoa o ngā manuhiri rangatira o roto i te wiki nei, tini mā, rereata mā, rereata mākeha mā, mō te whaka, mō te 40 tau kei mua i te aroaro, kua 40 tau a Te Karere iāinei, te 40 tau kei mua i te aroaro, he aha ō wawata mō Te Karere ka tahi engari mō te ao pāpāho Māori ka rua? Kua tino puāwai, me pēnā pea te kōrero, kua tino puāwai ngā kaupapa reo Māori nei, nē? Engari, ko te tohu o te mana motuhake, ko tātou tonu kei te whakaue i te waka. Ko tātou tonu kei te tārai i te waka, ko tātou tonu te purutanga mauri o te waka kawe i te reo Māori ki a tātou anō, ki te ao Māori whānui, ā, otirā ki te ao whānui anō hoki. Nō reira, mōku ake, kia kaua rawa a Te Karere e tuku kia pērā me ētahi atu kaupapa kua tukuna kia nunumi atu rā, ā, kia whēriko, ā, kia ngaro i a tātou, kia kaheko mai te kapu o te ringa. Pūritia, kia puritia e tātou. Engari, ehara i te mea, ā, me tīmata te tautohetohe i waenganui i a tātou anō ko te karere me tōna kotahi. Nē, e tika kē ake ana, ko te karere te mātāmua, engari me āta whāngai anō i ngā mātāmuri mai, pēnei i ngā reo o ngā roherohenga e whakahaeretia ana ētahi o mātou ki Te Tai Rāwhiti, ki Taranaki, ki Waikato-Tainui, ērā mea katoa. Ko te mate kē, koia ahau e hanga hopohopo nei, ko te mana whakahaere, ehara i te mea i a tātou. Ko te mana whakahaere, kua tukuna atu ki ngā taihana Pākehā kē, kāhore nei tōna nei whai i tō tātou ao i te wā i a tāua i tīmata ai ki tēnei mahi, kāhore. Engari, kua riro i a rātou he moni āianei, e puāwai te manako Māori, e puāwai te wawata Māori, ko taku kī atu ki a tātou, kia kaha rā tātou, kia kaua tātou e tuku i te mana motuhake i a tātou, kia mau tonu i a tātou. E hoa, me pēnei taku mihi atu ki a koe. Kei te whakamahia e au tēnei uiuitanga hei rauemi whakaako māku ā muri ake nei. Whakamutu atu. Whakamutu I te pai o ngā kōrero, i te pai o te reo, oh, kua pai tēnei hei rauemi māku, hei whakaako atu māku ki ētahi, anei, anei te taumata o te reo. Nō reira, e mihi ana ki a koe e te rangatira Juliet te tuakana. Waimarie mātou i a koe, rangatira ana mātou i a koe, tō taenga mai i tēnei rā. Ā, me te mihi nui a Te Karere ki a koe, i ō mahi, i te wā i konei koe e mahi ana, i ō mahi rangatira katoa. 30 noa iho nei o. Mihi atu ana, mihi atu Engari ana. e tika ana kia whakamānawatia, kia whakamanahia, kia whakanuia, engari me whakamihi anō ki a koe. Tēnā koe te hoa. Nā Topa, ka ora. Ka ora, wai, whakarau mai, whakarau mai. Hoi anō.